Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Marhaban ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, pat mantong droeneuh tinggai, baik di dalam nanggroe, di peurantauan, di luwa nanggroe. Mandum ureuëng droeneuh sabe-sabe, saleuem buhati, saleuem meusin, saleuem sabe-sabe tameurumpok geutanyoe untuk tabahas peusoalan Aceh nyang seumaken hana saboh keupastian sabe-sabe. Sabe dimeuhiem, dipeungeut, diolah meunoe, diolah meudeh, nyoe hana peue-peue. Seubeutôi jih lôn beureuhenti dilée. Seulama buleuen puasa nyoe hana lôn peugét program secara langsung. Tapi beutôi-beutôi han ék lôn kalon. Kareuna keutika geutanyoe taseungab, dimita lé ceulah-ceulah untuk dipeungeut bansa Aceh. Nyoe sisuai deungon judul peue nyang ka lheueh lôn tuléh dalam posting lôn nyang meubicarakan teuntang film baru lom, atau filem baru, atau judul filem baru, tapi tujuan untuk peungeut bansa. Jadi nyoe kheueh nyang ingin tadiskusikan bersama-sama ngon droeneuh mandum bansa lôn nyang aktif bila mengikuti siaran langsung Syekh Igan. Jadi nyoe lôn buka dilée video nyang terkini yang menyangkut dengan na rencana sebagai penyelenggara pemilu. Dan berikut ini kita akan hadirkan pernyataan dari Wakil Ketua MPR yang sebelumnya juga bertemu dengan Tito Karnavian. Tadi kami dengan Pak Menteri Dalam Negeri diskusi tentang beberapa persoalan Aceh. Hasil kunjungan saya sebagai Wakil Ketua MPR akhir tahun yang lalu, saya diminta oleh tokoh-tokoh Aceh untuk mengkomunikasikan dengan pemerintah pusat tentang beberapa pokok-pokok yang dianggap masih menjadi problem, antara lain tentang 3.000 mantan kombatan GAM yang dalam perjanjian Helsinki akan mendapatkan tanah 2 hektar per mantan kombatan kali 3.000. Itu yang kami komunikasikan. Yang kedua, tentang bentuk pemerintahan provinsi yang beberapa hal itu pemerintah Provinsi Aceh mendapatkan kewenangan untuk melakukan pengelolaan sendiri yang sekarang juga dianggap belum dilakukan. Yang ketiga, tentang dimungkinkannya bendera Aceh yang bisa dikibarkan bersamaan di bawah bendera merah putih. Jadi lhée boh poin nyang dipeugah bahwa ka dipeugét lobi lah istilah jih. Dipeugét lobi untuk nyang poin phon dipeugah masalah jatah tanoh 2 hektar. Jatah tanoh 2 hektar nyoe seumoga diperjuangkan keu kombatan GAM dipeugah jumlah jih 3.000 droe. Nyoe saboh peungkhianatan. Jadi GAM kon 3.000 droe. GAM meuploh ribée. Pakon keumudian 3.000 sabe-sabe nyang keuneuk jak peusejahtera, nyang keuneuk jak peuduli. Dan nyoe pun tanoh, tanoh droe teuh. Lakée bak gob, nyoe seumaken pungo, seumaken ilhap. Nyan saboh poin. Nyang keudua, dipeugah pembentukan keu wewenang Aceh. Nyan sabe hikayat uleue. Peue wewenang Aceh, sedangkan Aceh ka otonomi. Jadi, nyoe mandum peuulur-ulur watée atau buy the time. Jadi, ulur-ulur watée untuk peungeut-peungeut rakyat. Nyoe pun kan hana lé dijalankan oleh ureuëng nyan, oleh TNA, oleh para petinggi, oleh delegasi, ka diyue bak ureuëng laén. Nyoe saban bak musoh tayue selesaikan persoalan tanyoe ngon musoh. Jadi kon saban jeruk makan jeruk. Nyoe lagée ureuëng agam meukawen ureuëng agam. Nyoe beutôi-beutôi sangat memalukan. Nyoe dinoe tadeungoe lom, sigohlom lôn teruskan pembicaraan nyoe, nyoe tadeungoe lom peue amanah wali. Nyoe pasti berbeda, jiôh panggang pada apui. Karena gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue bidang keupeuntengan nasional. Nyang na jiteupeue lé ureuëng Aceh keupeuntengan pruet droe mantong. Nyoe lôn jok teumike gata, tapike nyoe. Jih seunang-seunang mantong, ureuëng bansa nanggroe meularat hana jipike, jadi hana makna sapeue. Ci pike treuk nyoe. Watée lôn peugah ba bak gata nyoe, peukara-peukara nyang han jeuet han jipaham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Lam seujarah nyoe hantom nanggroe nyoe icok lé gob. Tamuprang. Indatu gata geumuprang, gata uroe nyoe hana tamuprang. Ka nyoe. Pi geutanyoe payah talét jih uroe nyoe, oleh karena harta, oleh karena agama, oleh karena kemuliaan, oleh karena indatu tu, oleh karena dumpeue. Nyang geutanyoe hana guna taudeb. Meunyoe geutanyoe miyueb Jawa, meunyoe geutanyoe hana merdeka. Jadi, nyoe saboh peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, dan nyang lôn sampai-sampaikan seulama nyoe, nyoe lôn teruskan daripada ideologi Aceh Merdeka. Nyoe garéh-garéh haluan daripada cita-cita daripada perjuangan. Cita-cita daripada perjuangan adalah geutanyoe nyoe hanjeuet sagai taudeb di miyueb gob. Geutanyoe nyoe hanjeuet keu lamiet, bék jeuet keu lamiet. Geutanyoe nyoe wajéb tabeujuang, tateruskan peujuangan sampai geutanyoe bansa beumeurdeka lagée saboh bansa, lagée bansa di donya. Nyoe amanah wali. Jadi, makanya sangat tasayangkan uroe nyoe, bendera bintang buleuen nyan adalah, nyoe lôn peugah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, sebagai simbol negara nyang manyang nilai jih, tinggi nilai jih. Bendera bintang buleuen nyoe adalah saboh simbol negara, kon simbol provinsi dan dimiyueb bendera bansa laén. Nyoe kon cita-cita daripada perjuangan Aceh Merdeka. Cita-cita perjuangan Aceh Merdeka adalah bendera berkibar di Aceh, berarti kedaulatan bangsa Aceh. Berarti negara Aceh ka na di Aceh. Berarti Aceh ka kembali kepada status saboh nanggroe. Nyoe nyang wali sampaikan. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? 17 thon ka MoU Helsinki. Uroe nyoe hana pre-pre dimeuhiem-hiem sabe-sabe. Masalah bendera, bendera. Sementara bendera nyang diperjuangkan nyoe hana lé. Karena peue ka dicok otonomi? Karena peue ka dikhianati oleh Peureute Malik nyang lôn peugah sabe-sabe? Karena peue Peureute panglima-panglima wilayah nyoe ka jeuet keu aneuk buah daripada RI? Ka jeuet keu ketua pramuka, ka jeuet keu panglima nyang barokon panglima gagah-gagah, ka jeuet keu panglima pramuka. Nyoe nyang sabe lôn peugah. Nyoe adalah sangat berbeda daripada tujuan daripada perjuangan. Jadi, perdamaian Helsinki nyan sabe-sabe lôn peugah, nyan ibarat aneuk nyang hana diharapkan lahé, aneuk lahé nyang di luwa nikah, nyan kheueh MoU Helsinki nyan. Berarti meunyoe bahasa Aceh, MoU Helsinki nyan aneuk bajeueng, aneuk nyang hana meunikah, karena hana sesuai dengan tujuan daripada pernikahan adalah nyang legal, nyang na keukuatan, nyang jeuet keu saboh bansa nyang merdeka, nyoe hana di dalam MoU Helsinki. Maka dasar nyoe kheueh lôn hana pre-pre lôn peugah. Uroe nyoe bansa Aceh nyoe ka beutôi-beutôi hana geuteupeue droe lé. Kon geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang cok damé nyoe. Kon bansa Aceh, ureuëng-ureuëng nyang na di dalam MoU Helsinki nyan. Nyoe bék salah. Maka lôn han ék lôn theun. Lôn teruskan permasalahan nyoe, bék sampai aneuëk bansa disak ié lam punggong sabe-sabe sepanjang masa. Walaupun dalam puasa, tetap lôn sampaikan uroe nyoe. Lôn dampingi bansa lôn. Lôn dampingi TNA GAM, TNA inong. Bék sampai dipeungeut ureuëng droeneuh sepanjang masa. Karena geutanyoe nyoe uroe nyoe ka lagée ureuëng pungo, ureuëng hana teupeue droe lé. Ka ipeubangai. Geutanyoe nyoe ka dilhab, ka dilhab roh. Tanoh droe teuh talakée bak gob. Nyoe brat-brat hai labu. Nyoe ka jawai. Nyoe ka hanjeuet lé taanggab nyoe manusia nyang normal. Nyoe beuneupham lé ureuëng droeneuh. Bendera simbol negara jak peugét keu otonomi, jak peugét keu simbol provinsi. Nyoe beutôi-beutôi ka jawai, nyoe beutôi-beutôi ka pungo, nyoe beutôi-beutôi ka dilhab bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe meunyoe droe-droe neudukong lagée nyoe cara, nyan mandum geutanyoe ilhab, mandum seudeh, mandum uroe nyoe jawai teuka. Hana tateupeue droe teuh lé, berdasarkan ideologi nyang disampaikan oleh Walid. Bansa Aceh hanjeuet jimeuyue gob. Bansa Aceh bansa nyang manyang. Bansa Aceh punya cita-cita untuk mengembalikan kedaulatan bansa Aceh. Nyoe sabe lôn peugah. Jadi bendera jak perjuangkan meunoe, jak perjuangkan meudeh lom. Seubeutôi jih nyan ka hana lé, sabe lôn peugah. Rak beubendera keu provinsi hana ibi lé Jakarta nyan. Karena geutanyoe ka tatem cok droe sibagai aneuk buah. Ka tatem cok droe teuh sibagai lakmit. Ka jiteupeue oleh Jakarta. Karena ureuëng-ureuëng dalam perdamaian ka itu'oh uko di awak Jakarta nyan. Asai jok jabatan, jok péng, ka habéh peukara. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Ipeukaya droe lagée kheun Wali. Hana jipike bansa uroe nyoe, TNA GAM, TNA inong, udeb hana lapangan keureuja. Awaknyan dimeuseunang-seunang, dibuka puasa deungon seunang-seunang sama keulompok-keulompok awaknyan. TNA nyang hana tamong lam keulompok awaknyan, nyang hana tamong di dalam MoU Helsinki nyoe, ka geutahe gantoe. Karena hana dianggap nyan bahagian daripada perjuangan kali uroe nyoe. Nyoe ban pungo ka. Watée masa lam perjuangan, keutika geutanyoe tadukong RI, talakée droe teuh sibagai otonomi, bék tapeugah tajak dukong RI, tajak nonton mantong bak 17 Agustus umpama jih, uroe-uroe 17 keumeurdekaan Indonesia nyoe. Nyan watée tawoe tanyoe inan, nyoe bék peugah dukong. Tingkat watée tawoe tong dari tanonton bak talewat roh tanonton, nyoe watée tawoe risiko udeb atawa maté. Jeulaih bisa-bisa hana udeb, maté dipeugot karena dianggap geutanyoe pengkhianat. Nyoe nyang teujadi. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Awaknyan dimeuseumah mirah putéh. Awaknyan jeuet keu panglima peurungka. Awaknyan tieb uroe Tuhan jicok gaji, cok jabatan. Awaknyan. Nyan uroe nyoe awaknyan. Watée geutanyoe hana tabi dukungan teuhadap lagée ide pikeran awaknyan, ipeugah geutanyoe uroe nyoe ureuëng nyang ka hana lam peujuangan, nyan ban pungo ka, nyan ban ka dibalek-balek batang ka nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe beuneupham lé ureuëng droe. Maka lôn dampingi ureuëng droe bék sampai dipeunyeuk sepanjang masa. Nyoe brat-brat that ka geutanyoe pungo, maka MoU Helsinki nyan bah ibarat aneuëk nyang hana diharapkan nyan. Nyan meunyoe bahasa Aceh nyan adalah aneuëk bajeueng. Aneuëk hana meunikah ma nyoe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, Teungku meutuah. Maka di lôn, sabe lôn dampingi ureuëng droe bék sampai peungeut bahwa MoU Helsinki nyan uroe nyoe ka jeuet keu saboh otonomi, ka meunyeurah dan seterusjih. Uroe nyoe jak peuseunang-seunang até lé. Iyue jak lé bak ureuëng laén. Awaknyan hai jeuet jak lé. Inoe kon dilhab. Tingkat perdamaian antara GAM, saboh gerakan perjuangan ideologi Aceh Merdeka, deungon perdamaian antara RI saboh negara, uroe nyoe geutanyoe ka jeuet keu lamiet, jeuet keu provinsi. Para peutinggi, para panglima ka jeuet keu aneuk buah, nyan sabe ka lôn peugah. Maka dasar nyan keuh bendera nyoe hana mungken na lé di Aceh, keucuali muprang lom, keucuali referendum, nyan baru na bendera. Meunyoe dalam MoU Helsinki, awaknyan nyang na tieb uroe Tuhan dipike untuk jabatan, untuk gubernur, untuk bupati, untuk DPRA, untuk DPRK, nyoe hana lé. Hana peue jak meuhiem, hana peue jak peuleumah. Laén nyang mumpok watée peugah lam rapat teututup, laén watée teubiet ipeugah lam statement awaknyan. Nyoe apabila nyang ka ipeugah berulang-ulang nyoe hana lagée ipeugah, nyoe peue harôh tacok, saboh tanggung jaweueb keupada awaknyan. Berarti bubarkan partai politik. Bubarkan lagée bubarkan TNA agam, TNA inong, inoe keumbali bubarkan partai politik. Nyang stop bék na piléh-piléh gubunur dan bupati. Keumbali keupada TNA agam, TNA inong. Nyan baru jeuet taselesaikan persoalan Aceh. Baru jeuet tabeurmimpi keumbali masalah bendera. Baru jeuet tabeurmimpi keumbali masalah kedaulatan bansa Aceh. Nyoe beuneudeungoe oleh ureuëng droeneuh. Maka, saya sampaikan kepada Jakarta, jangan bermain-main, jangan nipu-nipu bangsa Aceh. Kalian boleh bermain-main dengan para petinggi GAM, tapi gak boleh bermain-main dengan bangsa Aceh. Kami kapan saja siap bangkit untuk kembali melanjutkan perjuangan sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka yang sudah dideklarasikan oleh almarhum Teuku Hasan di Tiro. Maka, kalau masalah bendera kalian berjanji-janji terus, sementara bendera itu sudah tidak ada, sudah kalian batalkan dengan Keppres, kamu batalkan dengan Mendagri, undang-undang Mendagri dan seterusnya. Tapi hari ini kalian masih berbicara boleh dikibarkan bendera, sementara bendera di bawah daripada bendera merah putih. Ini kami tidak bisa terima. Kami adalah GAM berideologi Aceh Merdeka. Kami tetap ketika berkibar bendera bintang bulan, kami sudah kembali berdaulat. Kami bisa mengaturkan negara kami sendiri. Kami bisa mengaturkan undang-undang kami sendiri berdasarkan Al-Quran dan hadis. Nyoe keuh nyang harus kalian paham. Maka kami minta kalian harus jelas setegas-tegasnya. Kalau memang bendera ini boleh dikibarkan, sampaikan boleh dikibarkan. Kalau bendera ini tidak boleh dikibarkan, sampaikan tidak boleh dikibarkan. Karena sudah 17 tahun kami menunggu masalah bendera ini. Saya bukan tidak mendukung bendera ini berkibar. Saya adalah ideologi Aceh Merdeka, tetap saya dukung. Tapi ketika bendera ini berkibar, berarti sama kami telah berdaulat di atas tanah kami sendiri. Inilah cita-cita daripada ideologi Aceh Merdeka. Ini harus paham kalian di Jakarta. Maka dasar inilah saya menyatakan dengan setegas-tegasnya kepada RI, saya atas nama Presiden Aceh GAM Independen, kami menolak ketika bendera ini dijadikan untuk permainan politik kepentingan kelompok-kelompok di Aceh. Kami menolak bendera ini menjadi bendera provinsi. Kami menolak hanya bendera ini dijadikan sebagai permainan, menjadi bendera yang hina, bendera yang tidak bermarwah seperti bendera sepak bola, bendera klub-klub sepak bola. Kami tidak bisa kami terima. Ini pernyataan yang tegas, setegas-tegasnya. Maka harus segera sampaikan kepada bangsa Aceh, boleh berkibar bendera ini atau tidak boleh. Maka kami kasih waktu di bawah tahun 2024. 2023 harus sudah jelas persoalan ini. Tidak boleh ada melewati daripada tahun tersebut. Maka ketika tahun 2003, paling lama kami beri waktu, tidak berkibar bendera ini berdasarkan simbol negara, maka kami akan menyatakan sikap kembali melawan secara tegas. Ha, nyoe sikap jelas mewakili droe-droe mandum nyang lôn sampaikan nyoe. Ha, ketika uroe nyoe tapeugah bahwa Aceh nyoe damai deungon GAM dan RI, tapi sementara GAM uroe nyoe hana lé difungsikan sebagai ureuëng nyang berdamai, tapi nyang jijok inoe penyelesaian damai keu ureuëng-ureuëng laén. Nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe. Ha, jadi nyoe keuh harôh neupaham teungku-teungku, kru seumangat keu droe mandum. Nyoe na nyang tamong telepon, lôn lakée meuáh teungku. Lôn teungoh lôn peugah haba bak siaran langsung. Ha, lôn teungoh lôn peugah haba bak siaran langsung. Okey. Lanjut lôn peugah haba ngon droeneuh. Ha, jadi, lagée nyan kru seumangat, Teungku Digle, Mustawi Wali, Abdul Hadi Juli, Teungku Digle geupeugah, GAM hana bubar, nyang bubar sayap militer TNA GAM. Nyan ka beutôi, GAM hana bubar. Sangat beutôi hana bubar. Tapi ketika TNA ka dibubarkan, berarti hana lé power, hana lé keukuatan. Karena saboh-saboh perjuangan simbol negara, berarti tanyoe na teuntara, na beudé, na alutsista, na aktivis GAM, na organisasi internasional, na sistem negara, na presiden, na wali, na meuntroe-meuntroe. Tapi uroe nyoe mandum ka dibubarkan, gurée Teungku Digle. Deungon ka dibubarkan, nyan secara in jure berarti geutanyoe hana lé. Dan secara de facto pun geutanyoe ka hana lé. Nyang na uroe nyoe partai PA. Ka partai PA uroe nyang na. Kemudian nyang na uroe KPA dirubah jadi TNA, dirubah jeuet KPA. Maka dasar nyoe keuh, lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droeneuh mandum, meunyoe memang tapeugah GAM mantong na, berarti harus fungsikan struktur GAM lagée sot. Berarti na panglima, na meuntroe, na presiden, na wali. Nyoe adalah sistem negara yang mengikat ketika berjuang ateueh sistem negara. Tapi di miyueb Malik Mahmud nyoe keuh lôn peugah bunoe, MoU nyoe adalah ibarat aneuëk nyang hana diharapkan, atau bahasa Aceh nyang kreueh aneuëk bajeueng. Nyan aneuëk bajeueng. Jadi hanjeuet berguna, hana berguna. Nyan hanjeuet tapakai nyang setuju. Tapi pakon uroe nyoe dipakai? Karena ka dipeugöt sistem pengkhianat dengan bentuk sistem jih. Maka jih geutanyoe nyoe ka brat untuk tabergerak. Geutanyoe nyang mantong lanjutkan perjuangan, ipeugah geutanyoe provokator, ipeugah geutanyoe ureuëng hana dukung perjuangan. Sementara uroe nyoe nyang na lam KPA, nyang na lam PA nyan, nyan mandum ureuëng peukong otonomi, ureuëng peukong NKRI. Nyoe seakan-akan awak nyoe nyang ipeugah uroe nyoe peujuang. Nyoe keuh lôn peugah bunoe ureuëng ka pungo. Nyoe ka jawai, nyoe ka dilhab, nyoe ka dilhab broh beutôi-beutôi. Maka bék sampai geutanyoe mandum bansa Aceh dilhab broh gara-gara peutinggi-peutinggi nyang padub droe. Uroe nyoe keukuatan rakyat na bak geutanyoe. Ketika bendera nyoe hana kon bendera simbol negara, geutanyoe punya hak bentuk keukuatan rakyat untuk tasampaikan bahwa Aceh uroe nyoe tulak ilée MoU Helsinki dan lanjutkan kepada konsep referendum. Maka dasar nyang keuh lôn peugah uroe nyoe. Dasar nyang keuh uroe nyoe lôn tabentuk oleh geutanyoe mandum Dewan Revolusi Rakyat. Dalam Dewan Revolusi Rakyat nyoe jeuet tasampaikan bahwa bék jak peungeuet-peungeuet rakyat lé uroe nyoe, bék jak meuhim-meuhim lé dan seterusnya. Ha, nyoe lôn lakée meuáh Teungku Raja Nanggroe dan teungku-teungku laén gohlom lôn teurimong, lôn preh watée sampai 5 menit treuk lôn peugah haba, baru lôn teurimong ureuëng-ureuëng nyang tamong. Jeuet tadiskusi uroe nyoe bahwa peue nyang lôn buka dari video phon bunoe, phon pernyataan wali, bahwa bansa Aceh uroe nyoe hanjeuet keu lamiet, bék jeuet keu lamiet. Bansa Aceh hanjeuet teurimong peurintah bansa laén. Bansa Aceh uroe nyoe harus kembali melawan, harus kembalikan kepada kedaulatan bansa Aceh. Bék lé geutanyoe hana tapike untuk nasional Aceh. Nyoe geupeugah lé wali phon. Kemudian dipeugöt lom saboh video bunoe, ipeugah na wakil ketua MPR, bahwa untuk dia jak perjuangkan untuk lhée boh poin bunoe. Nyang phon jak peugah kepentingan tanoh 2 hektar untuk Kombatan 3000. Nyoe pungo, nyoe seudeh, nyoe jawai ka bansa Aceh meunyoe nyan tateurimong. Tanoh droe teuh. Peue tajak lakée bak bansa gob? Nyoe kon jawai, nyoe kon ilhab, nyoe kon pungo. Lheueh nyan bendera simbol negara. Ha? Tajadikan bendera jeuet keu provinsi. Nyoe kon abéh pungo, nyoe kon abéh jeuet keu lamiet, nyoe kon beutôi-beutôi pengkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Meunyoe nyoe tateurimong uroe nyoe. Nyoe watée lôn peugah nyoe, keu lôn nyang diseurang. Ha? Pakon hana peumeurdeka droe, pakon hai ini, pakon hai itu, pakon hana muprang droe. Nyoe nyang jipeugah. Hai, wali ka lheueh geubeuntuk sistem negara, na panglima. Wali ka lheueh beuntuk sistem negara, na TNA GAM, na TNA NU. Wali ka lheueh beuntuk, na beudé-beudé leungkap mandum. Tapi ka kabubarkan di awak kah. Nyang peunteng ka pungo-pungo keu jabatan nyan. Nyang peunteng ka jawai tu nyan. Nyan nyang uroe nyoe teujadi. Watée ka teujadi meunan hana mungken Teungku Syeki nyang beureugat lagée sot lom. Nyoe hana mungken. Keutika bansa Aceh mantong jak dukung peungkhianat di Aceh. Keutika bansa Aceh mantong jak meuhabéh-habéh ngon partai. Ha, aci kalon inoe, di meubuka puasa sama-sama keulompok, meuseunang-seunang keudroe. Ka di meu-euforia keudroe. TNA GAM pian, bah keutok-keutok reukueng, karena hana tajak sajan awaknyan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka geupeugah wali, asai ka mangat pruet droe ka jeuet. Nyoe kon meunan lam ideologi Aceh Merdeka. Ha, jroh. Ha, 5 menit treuk lôn peugah haba, untuk baru lôn cok ureuëng droen. Jroh Teungku Ali Akbar, Teungku Raja Indra Ampon, Mukhtar Aneuk Bawang Uleue, kru seumangat uteuen, kru seumangat keudroe mandum. Uroe nyoe geutanyoe tabeuntuk sistem rakyat ilée uroe nyoe. Maka lôn peugah revolusi rakyat atau revolusi GAM, karena GAM nyan rakyat, rakyat nyan GAM. Tanpa rakyat hana GAM. Tanpa rakyat uroe nyoe hana mandum nyang ka raya-raya awaknyan. Ka jeuet keu DPR, ka jeuet keu ini, ka jeuet. Nyoe mandum karena rakyat. Maka oleh sebab nyan, rakyat uroe nyoe harôh dong di garis depan. Nyan kalau inoe di Aceh hana lé sapeue-sapeue keukuatan. Aneuk mahasiswa watée dibeudôh, giliran untuk tuntut masalah Jakarta beudôh ramé. Masalah persoalan Aceh hana soe lé beudôh nyoe. Karena memang ka meurubah pada mindset, ideologi ka berubah. Karena oleh mahasiswa dianggap uroe nyoe Aceh ka otonomi. Uroe nyoe ka saban lagée provinsi laén. Meunyoe na isu peutreun presiden, berarti mahasiswa Aceh ikut peutreun cit. Karena nyan adalah dianggap otonomi, ka saban lagée provinsi laén. Karena nyoe ka ditanom oleh pengkhianat. Han jeuet tapeusalah mahasiswa. Maka uroe nyoe lôn himbau kepada aneuk-aneuk lôn mahasiswa, beudôh keukuatan rakyat uroe nyoe. Lheueh uroe raya, geutanyoe harôh takumpôi mandum elemen keumbali lagée sot. Mahasiswa, TNA agam, TNA inong, rakyat mandum beudôh lagée sot. Geutanyoe harôh tapeukuat droe lagée sot, bahwa tatulak para pengkhianat di Aceh, bék jak meuhiem. Maka 2023 nyoe, meunyoe bendera nyoe dimeujanji hana berkibar cit, ha, maka mandum nyang turunan daripada MoU mandum segel. Mandum segel, partai politik segel. Mandum segel. Khusus jih partai lokal. Partai lokal, pakon sampai kupeugah partai lokal? Karena nyoe keuh sumber perpecahan, nyoe keuh sumber kehancuran ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe partai nasional nyan cit dari awai cit musoh raya geutanyoe. Nyan hana peue peugah, awaknyan sabe na inan, karena dianggap Aceh mantong NKRI. Ma geutanyoe panglima nyang tapeugah barokon lawan, muprang, teuga-teuga raya, ureuëng nyang ka tajak beugandeng droe tu ngon RI uroe nyoe. Jadi kon taselesaikan MoU Helsinki. Ha, maka iteupeue oleh Jakarta. Maka dijok jabatan, maka dijok péng keu awaknyan padub droe. Akhé jih ideologi Aceh Merdeka teugadai. Nyoe kon lé teugadai, ka ipeubloe jeulaih-jeulaih teungku-teungku meutuah. Nyoe meuneupham droe. Maka imeujanji thon nyoe, imeujanji lé meudeh. Hana malée-malée, karena meunyoe pengkhianat, cit ka jeuet keu saboh peue kheun nyoe dalam bahasa, nyan ka jeuet keu saboh peue kheun ureuëng ka munafik. Nyoe basa Al-Quran nyang munafik. Nyang ureuëng nyang ka beutôi-beutôi hana malée lé, nyang ureuëng nyang fasik, ureuëng-ureuëng nyang memang berbuat di dalam peue kheun pelanggaran-pelanggaran, pelanggaran dari ideologi Aceh Merdeka. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Jadi silakan teungku-teungku tuha tadiskusi. Uroe nyoe lôn teurimong ureuëng droeneuh soe nyang tamong ka jeuet lôn teurimong. Geutanyoe tacok watée sijeuem dan tateruskan minggu keue lom peue mantong na teujadi, situasi lôn ka lôn sambong lom. Han jeuet lôn seungab uroe nyoe. Ha. Maka lheueh uroe raya, meunan lheueh uroe raya, lheueh padub-padub uroe raya tapeugöt konsep untuk tasurukan keumbali. Karena neu-eu watée sithon nyoe hana lôn surukan, hana nyang beudôh surukan. Ha, tapi keutika lôn surukan, dipeugah meunoe, dipeugah meudeh, kiban nyoe ék tapeulaku sidroe teuh. Keutika tahôi aneuk mahasiswa, hana nyang jak. Tahôi awak nyoe, tahôi awak jéh, hana nyang jak. Jadi, watée nyan dipeugah dijak, tapi teujadilah saboh kondisi nyang beutôi-beutôi, watée masa nyan na kondisi, peue kheun, protokol kesehatan peue kheun nyan, nyang pakai-pakai masker nyan, ya kan, corona lah. Ha, jadi watée nyan baru-baru that. Nyoe uroe nyoe ka hana lé, peue kheun, aturan-aturan corona nyoe, lheueh uroe raya, maka lôn serukan keumbali. Peue kheun untuk tahimpon droe teuh mandum bak buleuen paih bak peurdamaian 15 Agustus. Nyoe uroe nyoe buleuen 4, na watée mantong buleuen 5, buleuen 6, buleuen 7. Berarti na watée 2 buleuen. Ha, lheueh uroe raya nyoe akan tapeugöt konsep mandum bansa Aceh tasurukan treun inoe Banda Aceh lagée sot. Kali nyoe bék lôn sidroe nyang surukan. Mandum geutanyoe tasurukan. Bék dianggap nyoe gagal karena Teungku Syeki gagal ilom. Ha, nyoe bék sampai uroe nyoe dipeugagal lé awak KPA, dipeugagal oleh awak partai. Ha, dipeugagal oleh peuté-peuté Malik Muzakir Manaf. Nyoe kali nyoe, meunyoe meurasa droe weueh keu bansa Aceh, meunyoe meurasa droe weueh terhadap perjuangan, meunyoe meurasa droe weueh mantong lam ideologi Aceh, beudôh geutanyoe bak buleuen 7 keu. Bak buleuen 7 bak paih tanggai 15 Agustus, buleuen 8, paih bak 15 Agustus, maka geutanyoe nyoe wajéb talakée saboh peunegasan nyang siteugas-teugas jih. Apabila beundera nyoe hana iék bak 15 Agustus nyan, maka geutanyoe tasegel mandum partai lokal nyan. Bék yak meujanji-janji kosong, bék yak peungeut-peungeut rakyat ka 17 thon. Awaknyan kaya laju, awaknyan seunang laju, awaknyan meulet-let jabatan laju. Nyoe nyang teujadi teungku-teungku tuha. Ha, silakan droeneuh tamong, soe nyang jeuet tamong, tamong laju, kru seumangat. Teungku Juliadi, Juliadi. Teungku Akin Akin, Peureulak hadir, kuru seumangat Peureulak. Ha, kuru seumangat lintas barat, lintas timu, lintas singoh. Uroe nyoe geutanyoe mandum, bék saléng peusalah ngon geutanyoe rakyat nyoe. Bék tapeugah GAM jeuet cit. Awak nyoe ipeugah GAM, bah icok GAM, GAM ka meunyeurah, bah icok Kawayan keudeh. Geutanyoe GAM nyang hana meunyeurah. Nyoe beuingat oleh droe, ureuëng nyang ka tamong di lam pemerintahan, baik nyan gubunur, bupati, DPRA, DPR, nyan adalah bila ipeugah droe GAM, nyan GAM aneuëk bajeueng. GAM hana meunikah ma, GAM nyang hana diharapkan, nyan GAM meunyeurah. Nyan na teugaih lôn peugah bah. Na teugaih. Nyoe sampaikan bak ureuëng-ureuëng nyang ka tamong lam partai politik, ureuëng nyang ka jeuet keu gubunur, ureuëng nyang ka jeuet bupati dan peungikot-peungikot jih, nyoe GAM-GAM nyang beutôi-beutôi lagée nyang lôn peugah bunoe adalah nyoe aneuëk nyang hana geuharapkan lahé, yaitu alias aneuëk bajeueng. Nyoe na jeulaih. Nyoe jeulaih lôn peugah haba nyoe. Jroh Teungku Mustawali Wali, bék takor non ancaman KPK, bék peue, bék teumakot peue, bék takor non ancaman, ngon mungkin, bék teumakot ngon ancaman KPK. Hana, hana teumakot, awaknyan padub droe. Dan KPK hana mandum, bék salah tu. Inoe KPK ka ibeudôh lagée kuru seumangat keu ex Libya, Tripoli, panglima-panglima nyang hana tamong lam partai kuru seumangat. Dan meunan cit ureuëng PA, ureuëng partai hana mandum. Ka iteupeue PA partai nyan ureuëng peungeuet-peungeuet cit anggota. Maka ureuëng-ureuëng PA nyoe hana itoh beugerak. Kareuna gohlom na geurakan nyang beutôi-beutôi masif kheun, nyang beutôi-beutôi ramé kheun, nyang beutôi-beutôi kompak ka. Nyoe maka ukeue bék bak lôn sidroe nyoe. Lôn siap beusama-sama. Ha, maka mandum droe peugöt konsep nyang saban. Bahwa untuk tanggai 15, geutanyoe taserukan untuk keumbali 15 Agustus. Berarti na watée 4 buleuen teuk. Lheueh uroe raya berarti 3 buleuen teuk. Ha, nyoe taserukan keumbali. Jadi bék neujak seurah lé bak lôn sidroe. Lôn hana pre-pre kupeubuet lagée jeuet droe ku. Ha, deungon ka lôn peubuet-peubuet nyoe nyang ka lôn seuru-seuru ka geumpar meuseuluruh dunia, baik ureuëng luwa nanggroe. Uroe seurukan untuk tanggai 15 Agustus bahwa rakyat harôh meukumpôi u Banda Aceh mandum. Beuna yum lagée sot. Uroe nyoe hana yum lé. Keunapeue? Ka jeuet keu bandét-bandét nyan. Awak-awak KPA ka jeuet keu bandét. Untuk ilapor bak Polda, ilapor bak ini, ilapor bak itu. Semoga tanyoe beuleumoh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Awak nyoe ka jeuet keu cuak inoe nyang paleng rayeuk. Maka jih lôn peugah ureuëng-ureuëng nyang ka tamong lam KPA, khusus DPRA, DPRK, nyan adalah aneuëk nyang lahé hana geuharapkan oleh peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe keuh ureuëng nyan. Nyoe ka geupeubuktikan lé Allah. Jadi geutanyoe-geutanyoe nyang mantong independen, mantong glong timang bak garéh peujuangan, yue meubeusaboh. Bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng ikot peungkhianat. Bék jikeucam lôn, dikeucam lé droe lom. Nyang saban-saban peugah ingin ideologi Aceh Merdeka. Nyoe padub droe treuk awaknyan sagai. Ha, jroh Teungku Syarul Gunawan, kru seumangat. Ha, nyan adalah garéh keumando peujuangan nyang murni. Nyan mandum uroe nyoe ureuëng-ureuëng peungkhianat nyoe kiban cara bék beurani lé tampil sajan geutanyoe. Nyoe neuhadang, neuhalang ureuëng droe laju nyang bék neumeupoh-poh. Nyan nyang beutôi lôn peusan. Geutanyoe uroe nyoe meunan cit partai PA hana mandum awaknyan nikmat. Le rugoe awak anggota partai. Lheueh jicalonkan droe keu DPRA, ka lé nyang meunang ureuëng laén. Nyang toe Muzakir Manaf nyan nyang meunang. Nyang toe Abu Radak nyan nyang meunang. Nyang peuhabéh péng nyan anggota-anggota partai PA tu. Nyoe le that nyang sampaikan bak lôn lagée nyan. Maka lôn beurani lôn sampaikan nyoe. Ha, maka uroe nyoe partai PA nyoe keuh hana lé nyan. Nyan hana lé ureuëng piléh sidroe. Paleng nyang na piléh awaknyan padub droe tu. Nyang mangat-mangat lam partai nyan. Nyang ka jeuet keu DPRA. Nyang na setoran nyan keu Mualem, keu Muzakir Manaf, baik nyang DPRK, baik nyang bupati, nyan ka awaknyan padub droe nyang akan ikot. Rakyat ka dimeusumpah hana akan dipiléh lé. Ha, maka keutika rakyat ka meusaboh, uroe nyoe geutanyoe mandum, mandum bansa Aceh harôh meusaboh. Nyoe Teungku Raja, ka lôn teurimong droeneuh. Ha. Jadi, watée diskusi harôh meuatur. Neupeugah droeneuh peue posisi lawan peungkhianat, peue dukung peungkhianat. Meunyoe nyang dukung peungkhianat, peugah agar beujeulaih posisi. Ha, jadi bék enteuk meulawan ngon lôn nyang dukung peungkhianat. Ha, meunyoe memang droeneuh watée neutamong keunoe, meunyoe memang peundukung peungkhianat, peugah. Meunyoe memang ureuëng lawan peungkhianat, peugah, agar mangat tadiskusikan. Lanjut, Teungku Raja, lôn bi watée keu droeneuh 5 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa Teungku Suki. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. peukara-peukara lagèe taparlok nyang ata nyan. Seubeutôi jih ulôn tuan hana beungèh untuk parlok ata lahé dari peujuangan. Tapi nyang beungèh ureueng-ureueng di dalam Partai Aceh nyan. Contoh jih lagèe Mualem, Muzakir Manaf, Abu Razak, dan nyang laén-laén jih. Nyan awak klik-klik inan lam Partai Aceh, kader-kader nyan. Nyan seubeutôi jih awak, kiban lé peugah, ban ijok péng sekian, kah. Iteumeunak keu nyoe, iteunak keu tanyoe, iteunak keu jih. Padahai tanyoe bambut uroe masa uroe nyan tapeujuang. Iteunak keu Teungku Syeki GAM. Nyan keu lôn hana peue teunak keu lôn. Kumita kukor ku ureueng nyan. Ya, kenapa kan? Karena partai nyan kan lahé dari punggong mak jih. Ya, partai nyan hana lahé dari punggong mak jih. Dan otonomi hana lahé ipeujeuet lé ayah jih, hana. Otonomi nyan lahé dari perjanjian-perjanjian perdamaian Aceh. GAM nyoe adalah kai menyerah. Hana lé GAM. GAM kai menyerah. Ya, GAM dalam unsur kata jih GAM menyerah dikoh-koh beudé. Nanggroe Kosovo hana dimenyerah, beudé tan dikoh, sapeue tan dikoh. Ya kah? Merdeka Kosovo dengan pakai pikiran sistem dilawan. Maka geutanyoe adak jeuet tajaga nyoe teuk perdamaian nyoe nyang sistem nyang taikuti uroe nyan, nyoe lah tajaga. Bèk na lé tapeugèt ka ulèe, sayang rakyat. Rakyat nyoe masa lalu lagèe boh sunti. Ikalèh uneuen meucupet, ikalèh wie meucupet. Dan rakyat nyoe lah perlindungan GAM nyang paling terbesar. Dilèe, adak jeuet nyoe saban-saban tajaga nyoe. Oh, lagèe masalah ketua partai Muzakir Manaf. Lagèe peutinggi-peutinggi laén. Nyoe adak jeuet tanyoe harus ta-audit ureueng-ureueng nyan mandum. Audit. Pane péng awaknyan. Nyan. Dan juga wali nanggroe. Wali nanggroe, Mahalik Mahmud Haitar. Nah, nyoe harôh ta-audit. Ta-audit saban-saban. Oh, meunyoe han ék treun, jak lam trieng keudeh. Nyan. Kon jih jak mat po kuasa wali. Lôn keuturonan darah. Darah Sultan Iskandar Muda hana kumat nanggroe nyoe. Aceh nyoe milik bersama. Ya, ateueh nama beutôi, ateueh nama membela rakyat, lôn kudukung blah ureueng nyan. Lagèe droen, neuh Syeki GAM brat mendukung keu rakyat, lôn kudukung. Nyan juga lagèe Abu Syik ureueng gasien, gobnyan istilah jih le lah membantu rakyat Aceh, bangsa Aceh. Walaupun geuteunak nyoe, geuteunak jih, nyan teubeutôi geuteunak. Nyan jadi supaya lagèe-lagèe ulama iteunak lé Abu Syik ureueng gasien, supaya ulama nyan ngat gèt, ngat jroh buet jih. Ngat teliti. Nyan, adak jeuet, peukara lagèe Haji Muzakir Manaf, Mualem, Mahalik Mahmud Haitar, nyoe harôh duek neuduek keudroe awak nyoe. Duek ureueng nyan keudroe bak sagoe, renungkan. Pakon lôn isungkét-sungkét lagèe nyoe, pakon lôn ikheun dicaci meunoe meudeh. Seumiké lah keudroe ureueng-ureueng nyan. Lagèe Mualem leunan cit. Neuseumiké, pakon. Nyan, ilôn adak jeuet Aceh nyoe bèk lé ka-ong, bèk lé peugèt nyoe peugèt jih. Oh, kalau meucok merdeka, jeuet lôn dukung cok merdeka. Bèk cok merdeka seucara meuprang. Nyan hana beutôi. Nyoe cok merdeka seucara meuprang, nyoe adalah korban rakyat. Nyan. Man lôn nyoe lôn insya Allah. Ya. Gèt, gèt. Tamong lé ju. Jroh Teungku Raja, subhanallah, ateueh peumikiran droeneuh. nyang teungoh tabahas nyoe uroe nyoe Teungku Raja, bahwa bansa Aceh bék keunong peungeuet lé, bahwa perdamaian yang dicok oleh Malik sebagai ketua perundingan atau ketua delegasi, nyoe harôh bertanggung jaweueb ateueh peue nyang ka ipeulaku nyan. Dan nyan Muzakir Manaf sebagai Panglima GAM nyang bertanggung jaweueb terhadap TNA GAM, TNA Inong, nyoe harôh bertanggung jaweueb bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh kondisi nyang menyerah. Bék jak peugah lé nyoe idéh. Karena uroe nyoe ka ipeutamong lam otonomi. Meunyoe kheun otonomi, nyan berarti nyoe ka tamong dalam NKRI. Maka bék lé jak meusulet-sulet ngon bendera bintang buleuen nyoe. Bék jak kirém lé ureuëng-ureuëng laén, yue abi lé haba-haba mangat keu bansa Aceh. Maka bak tanggai 15 Agustus ukeue, nyoe teupaksa geutanyoe tapeugét nan jih revolusi rakyat untuk talakée tanggung jaweueb bak awaknyan, bahwa lagée Teungku Raja peugah bunoe, tasita harta awaknyan, tatanyong, ta-audit harta nyang ka itumpok-tumpok jatah yatim nyan, nyang jatah TNA, TNA GAM, TNA Inong nyan. Nyan geutanyoe taregistrasi lom, tadaftar keumbali bahwa GAM kon 3.000, GAM 10.000 di Aceh masa konflik nyoe. Malah GAM nyan rakyat, rakyat nyan GAM. Bék jicok keuseunangan oleh awaknyan padub droe. Nyoe keuh nyang lôn peusampoe sisabe. Tetapi berdasarkan ideologi Aceh Merdeka adalah geutanyoe hanjeuet bendera nyoe di bawah bendera merah putih. Bendera nyoe tetap harus setara, sejajar dengan bendera merah putih. Nyan keuh berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Tapi ketika awaknyan uroe nyoe ka dicok otonomi, lé nyan ka dipeugét saboh dialog-dialog awaknyan secara tertutup bahwa bendera nyoe hana lé beukibar, maka diteubietlah saboh kepres nan jih, nomor 77/2006, bahwa bentuk bendera nyoe hanjeuet lé dikibarkan di Aceh. Nyoe ka disetujui oleh awaknyan. Dan kedua, bak 2000 padub uroe nyan, 2014 peue 2013, peue 2000 padub nyang diteubiet oleh Mendagri. Kita ingat kembali bahwa diteubiet oleh Mendagri bahwa ditolak apa yang menyangkut dengan bendera. Jadi, undang-undang yang menyangkut dengan bendera bintang buleuen ka ditolak oleh Mendagri. Pakon kemudian uroe nyoe, ijak lom ketua wakil MPR dipeugah, ijak muphom ngon Mendagri bahwa mantong na kemungkinan, kemungkinan dipeugah jeuet takibarkan bendera. Nyoe kon haba muhim, nyoe kon haba seumeungeuet. Maka dasar nyoe keuh lôn peugah bék teupeungaroh bansa Aceh. Maka bunoe lôn bi thèk, lôn bi bataih watèe. 2023. Malah kon 2023. Tanggai 15 thôn 2022, buleuen Agustus, hana berkibar bendera nyoe bak masa teken MoU Helsinki, maka mandum turonan daripada MoU Helsinki nyoe segel lé kembali, kembali kepada rakyat, kembali kepada ulama, kembali kepada GAM lagèe nyang ka, maka peu kheueh dialog kembali secara diplomasi, peu kheueh tameulai prang lom, peu kheueh meunurot referendum keukuatan rakyat, nyan terserah kiban nyang kheun ulama, kiban nyang kheun rakyat. Maka nyang sangat penting, karena Malik Mahmud, karena Muzakir Manaf hana itanggung jaweueb terhadap persoalan Aceh, maka treun ilèe daripada jabatan nyan, serahkan pada ulama. Nyoe kheueh nyang peureulèe neukembangkan Teungku Raja dan rakan-rakan nyang na di dalam siaran langsung nyoe. Lanjut. Oleh droeneuh sigohlom na ureueng tamong. Nyoe lôn cocok bagi lôn. Lôn galak kalau nyan memang jabatan wali nanggroe tulông peuduek siat, jok bak ulama. Tulông jok bak ulama. Ya. Karena pakon? Hana cocok bagi lôn nyan. Karena ulama lah nyang ék peutimang masalah nyan. Ya, bak lôn setuju kalau wali nyoe adalah ulama nyang mat. Ya. Nyan. Lagèe tanyoe nyoe, ureueng istilah jih, ureueng nyoe hana paih teutap tanyoe protes. Nyoe kan internal. Tanyoe, nyoe masalah lagèe nyoe masalah internal. Nyoe hana nyang internal nyang lakukan, awaknyan merajalela aju. Pajoh aju péng-péng hak nyoe hak jih. Ya, le that ka, awaknyan kaya laju. Ya, le kombatan-kombatan teubeuh nyoe. Nyang sakét-sakét, nyang lumpuh-lumpuh hana soe peduli nyoe kalon. Nya, di Nagan inoe 60 droe kombatan-kombatan TNA nyang lumpuh hana bisa meubeudôh. Nyoe ulôn tuan, uroe nyoe habéh beuh sagai, teungoh mita lom. Patôt lôn jak pok semen, jak pok semen, belum-belum puasa kupok semen. Bongkar semen. Nyan duek keupeudihan lôn. Nyan ban perbedaan udép antara Panglima Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud ngon TNA GAM, TNA inong di lapangan. Pakon hana sadar-sadar bansa lôn uroe nyoe? Pakon tabiarkan awaknyan meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh uroe nyoe? Nyoe keuh nyang lôn han ék lôn peutheun rasa jih. Maka uroe nyoe keumbali dilée peusoalan Aceh nyoe bak GAM, bak ulama, bak rakyat. Berarti awak nyang ka bertanggung jaweueb nyoe hana itanggung jaweueb, berarti treun dilée. Serahkan lé bak ulama deungon rapat rayeuk. Nyoe harôh talanjutkan. Karena bèk peue sabe-sabe. Asai ka toe pilkada, ka lheueh peugah peujuang bendera. Nyoe puwoe bak masalah keu ulama, tapiléh ulama, beutôi-beutôi ulama. Bèk ulama teuk dan keu wali nanggroe, ulama ulèe nanggroe. Nyan hana beutôi. Ya, beubeutôi-beutôi ulama. Ulama nyoe adalah hana, istilah jih, hana membela nyoe, hana membela jih. Meluruskan ateueh di jalan Allah. Ya. Jroh. Jroh, Teungku. Karena pakon perjuangan uroe nyan, tanyoe hana le perjuangan. Nyoe Aceh merdeka peudong daulat Allah. Ya. Kedua, maté. Keusa peudong daulat Allah nyoe merdeka, keudua peudong daulat Allah, keulhèe maté. Jadi lhèe boh sagai. Ya. Nyoe Teungku Raja, kunci Teungku Raja, Teungku Raja, nyoe na syedara tanyoe nyang tamong, tabagi-bagi watèe peugah haba, kemudian watèe peugah haba geupeuturi droe ilèe, peue dari pat gobnyan, soe gobnyan, geupeuturi droe ilèe, baru geuungkapkan peue nyang peureulèe geuungkapkan, terbuka, bebas. Asai beutôi-beutôi beumeuetika. Lanjut. Gèt. Gèt, gèt. Neulanjut jih lé, neulanjut. Neulanjut jih lé, neulanjut lé, lôn cok handset lé. Neulanjut lé. Oh, jroh. Jadi, Teungku Raja Indra, watèe lôn teungoh peugah haba neuseungab ilèe, lôn kru-kru seumangat lé keu bansa Aceh, beugeuteupeue peusoalan mandum watèe geunonton nyan beugeuteupeue peusoalan. Bahwa uroe nyoe nyang tapeugah nyoe ka 17 thon ka MoU Helsinki nyoe hana saboh keujelasan, hana saboh keupastian. Tiep thon awaknyan peugah lé bendera. Asai ka toe-toe pilkada peugah lé bendera. Sementara delegasi-delegasi GAM nyoe hana lé fungsi. Uroe nyoe nyang peulaku ureueng laén. Nyoe saboh keusalahan rayeuk. Nyang keudua, uroe nyoe nyang peureulèe tapaham, peujuangan Aceh Merdeka nyoe kon jak meureubot-reubot tanoh droe jak lakèe bak gob 2 hektar. Tapi peujuangan Aceh Merdeka nyoe adalah untuk mendaulatkan Aceh kembali kepada negara Aceh lagèe awai. Dan nyang keulhèe, bendera Aceh Merdeka nyoe, nyoe keuh bendera bintang buleuen nyoe. Bendera bintang buleuen nyoe adalah bendera simbol negara, bendera simbol kedaulatan, bendera negara Aceh. Hanjeuet bendera nyoe dimiyueb mirah putéh. Hanjeuet bendera nyoe jeuet sibagai bendera provinsi. Hanjeuet bendera nyoe lagèe bendera sepak bola. Nyoe hanjeuet. Maka lôn peugah, MoU Helsinki nyoe adalah saboh beuntuk meunyeurah keupada NKRI. Karena ideologi Aceh Merdeka dipeutamong lam NKRI. Nyoe hana dijelaskan. Maka dasar nyoe keuh uroe nyoe tadiskusi keumbali. Maka poin nyang peureulèe tadiskusi uroe nyoe tanggai 15 Agustus keuh, maka tapeugöt revolusi rakyat. Talakèe peutanggongjawaban bak ureueng-ureueng nyang cok damé nyoe hana tanggung jaweueb, bak panglima-panglima nyang peukaya-peukaya droe hana tanggung jaweueb, dan bak ureueng-ureueng nyang seulama nyoe ikot-ikot panglima nyoe uroe nyoe nyang hana jiteupeue bahwa MoU Helsinki nyoe adalah beuntuk meunyeurah GAM dimiyueb Malik Mahmud dan seterusnya. Nyan keuh judul daripada tabahas setiap saat, Teungku Ketua. Oke. Meunyoe ka siap droe, Teungku, lanjut oleh ureueng nyang ban tamong nyoe, neupeuturi droeneuh, soe droeneuh, peue nyang ingin neupeugah, neupeugah. Gèt, Syekh Li. Ilôn dari Aceh Timu, Rahmat. Pidie Rayeuk. Ya, Teungku Rahmat, lanjut. Jadi meunoe, Syekh Ki, nyoe masalah bendera ka diyueb, bendera mirah putéh, ka meunan? Mirah putéh. Ya. Jadi na, ban lôn kalon nyoe ka lagèe permainan ahli-ahli politik nyang na di Aceh nyoe ka hana yum sagai keu bendera bintang buleuen. Nyan kan bintang buleuen nyan adalah lambang dari saboh negara geutanyoe, ka meunan? Ya. Ha, peue pasai jak peumiyueb bendera bintang buleuen ngon bendera merah putih. Seharus jih, ya, bendera bintang buleuen ngon bendera merah putih nyan harus sama. Sama-sama lambang negara. Saleh, saleh ukok. Ha. Bagaimana? Ukok lôn, oh, kah. Betul. Ukok lôn kan. Bupeng. Ya, peue pasai jak peuduek di petinggi-petinggi partai ataupun ahli-ahli politik nyang na di Aceh nyoe, pakon hana diperjuangkan bahwa saji bendera merah putih nyoe ngon bendera bintang buleuen harus sama. Amban. Betul. Bèk jak peuglöng bendera bintang buleuen diyueb. Nyan kan penghinaan di ateueh bansa Aceh. Ya, subhanallah. Amban, nyan penghinaan rayeuk. Amban. Ha. Hana that jira, hana that muphom bèk jih lé. Nyan penghinaan bagi bansa Aceh, Syekh, ya. Ha. Harapan droen kiban, neupeugah meunyoe ka selesai, jeuet neupeugah ka, jeuet lôn duek bak ureueng laén lom, beuh. Ha, peugah lé haba droen, peugah haba lôn bri watèe keu droen. Pengharapan lôn, selaku lôn, wak Aceh Timu nyoe, pengharapan lôn bendera nyoe memang beutôi-beutôi bendera nyan neupeuék samakan. Bèk peutreun bendera bintang buleuen diyueb, nyan rhot harga diri bansa Aceh. Amban. Tapi nyoe beutôi-beutôi bintang buleuen nyan peuék peurata, peusama. Bèk jak peurhot saboh miyueb saboh manyang, bèk. Bèk gob bèk-bèk ju. Amban. Keu lagèe nyan mantong Syekh. Saleuem dari lôn. Subhanallah, luar biasa teungku-teungku meutuah nyang na neuikot di dalam siaran langsung. Nyoe salah sidroe aneuk muda, meunyoe tapeugah nyan kon GAM, berarti salah ureueng nyang peugah. Karena nyan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka nyang geupeugah haba. Berarti soe mantong nyang berbicara berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, beu aneuk miet ban lahé nyan jeuet keu GAM. Tapi ketika ureueng nyan watèe geupeugah haba ka itamong lam otonomi, lam merah putih, lam jabatan, rak barokon ureueng teuga that muprang nyan han jeuet kheun, berarti GAM ka meunyeurah. Nyan jeuet takheun ureueng nyan. Maka kru seumangat keu teungku nyang di Aceh Timu, peumikiran droeneuh nyan peumikiran bansa Aceh. Nyan peumikiran ideologi Aceh Merdeka murni. Nyan peumikiran nyang geutanom oleh wali. Karena bansa Aceh han jeuet miyueb gob, han jeuet lam miet gob, han jeuet sagai-sagai bansa Aceh nyoe tateurimong peurintah daripada bansa laén. Geupeujuangkan bansa Aceh nyoe keureubeuen 30 ribèe, kon untuk jak peugöt bendera nyoe jeuet keu bendera provinsi. Keureubeuen bansa 50 ribèe. Ha. Wali na geupeugah jameun, Jawa nyan adalah musoh bersama bansa Aceh. Ya. Nyang geupeugah wali jameun, bansa Jawa nyan adalah musoh bersama bansa Aceh. Ha, selesai jak pengkhianat geutanyoe melalui Soekarno phon uroe jih jak jih nyoe sampai troh keunoe bak akhé jinoe ka thon 2022 nyoe. Mantong cit dipeulamit-peulamit nyoe. Peuduek bintang buleuen diyueb. Jadi solusi jih teungku nyang di Aceh Timu, solusi jih uroe nyoe tapreh watèe geutanyoe, memang nyoe ka jeulaih teungku. Nyang lôn peugah-peugah sabe seulama nyoe, bendera nyoe memang ka ipeubloe awaknyan. Ka ipeubloe, ka ipeubloe. Atau meunyoe basa leumbut bacut, ka ipeugala. Ka ipeugala ngon jabatan, ka ipeugala ngon péng. Uroe nyoe ka na ipeugala nyoe nyang muhim lom. Seakan-akan bendera nyoe jeuet kibarkan. Nyan tingkat dimiyueb mantong merah putih hana jeuet kibarkan teungku di Aceh Timu. Hana jeuet kibarkan. Maka nyoe keu peureulèe talakèe tunjuk, keu peureulèe ramé. Peureulèe teungku raja, peureulèe teungku raja. Siap, siap. Oke, itu watèe lôn jok keu droeneuh, peugah haba droeneuh teungku raja. Watèe lôn jok keu droeneuh, peugah haba droeneuh. Neusaba, neusaba. Ka tamong dalam harus saba. Ha, kan? Ha, jadi kemudian uroe nyoe nyang peureulèe neupeutrang adalah kon geutanyoe hana tacok damé. Meunyoe memang damé nyoe ka itamong lam NKRI, berarti sampaikan bak TNA GAM, TNA inong bahwa uroe nyoe, perjuangan perdamaian nyoe ka itamong lam NKRI. Sampaikan beuteugah, beujeulaih, berarti bendera hana lé. Agar supaya bansa Aceh nyang hana siap teurimong lam NKRI jeuet geubeudôh lagèe soe. Berarti jeuet geubeuntuk lagèe soe. Meunyoe memang ka siap mandum, nyan Teungku Syeki hana pat peugah haba lé. Secara pribadi lôn hana siap lôn teurimong lam NKRI. Tetap harus lôn lanjutkan perjuangan nyoe sampai titik darah terakhir. Ha, lanjut Teungku Raja, kiban peue nyang keuneuk peugah. Meunoe, peukara-peukara nyan, nyan adalah awaknyan ka, istilah jih ka bermain lagèe cerita prang Belanda jameun dilèe. Lagèe nyan, Belanda di Meriam ngon péng lam bak trieng meudroe, habéh rakyat Aceh jak cah bak trieng. Meunan cit. Jadi Aceh nyoe adalah peutinggi-peutinggi nyan pungo keu péng. Ban dipeugrak, nyoe dipeugrak jih, sat iseutel ngon péng, dua boh moto. Kah? Iseutel lé meudua triliun. Teungab lé siat. Nyoe watée ka toe pilkada. Kah? Peugah nyoe, peugah jih. Ya ka toe pilkada. Ka peugah nyan lom. Padahai nyan bendera nyan tan han lahé bendera nyan. Bendera nyan tan lahé, jeuet han lahé. Nyan, payah lahé bendera nyan. Ya, kecuali merdeka atau mati. Nyang keu nyan peukara jih. Subhanallah. Dari ulôn mantong. Eno ulôn utarakan. Leubeh göt cok merdeka daripada lagée nyoe terniaya tapi. Nyan ban. Maka jih lôn peugah meunoe merdeka atau mati. Nah, muphom lôn isarakan? Hai muphom, bang muphom. Cuman tu lagée nyoe. Nyoe Teungku Ucing. Ideologi pemerintah Aceh nyang na di Banda Aceh, lagée pemerintah Aceh, pemerintah Aceh nyan, DPR, DPRA, DPRK, seharusnya jih kompak. Apabila kompak, nyoe tetap akan berhasil. Nyoe memang kompak dan akan sama bendera nyan, bendera idong antara negara Indonesia ngon negara Aceh. Tapi nyoe nyang peureulée peugah di parlemen mantong awak nyan treun keudroe inan. Nyang sidroe tulak u yue, sidroe tulak nyan. Nyoe masalah pokir, masalah péng nyan awai kée, nyan ban. Tapi nyoe masalah untuk kerakyatan, untuk memacu, untuk rakyat nyoe berstabilitas, untuk rakyat nyoe beuna intelektualitas. Nyan hana bak awak nyan. Nyang na ideupu awak nyan pokir, padum péng aspirasi keu lôn, 15 M. Ha, toh keunoe ata lôn, hak lôn. Nyan nyang na ideupu. Tapi keu rakyat miskin jinoe, ya, contoh empat saboh lé, empat di Aceh Timu nyang na di Rayeuk, yaitu di Kuala Idi, mak almarhum Abu Syik, yaitu Abu Ishak Daud. Jinoe terlantar di pat rumoh sakét. Hai pakoh. Hana bupati roki dah ija. Betul. Nyan ban. Panah nyan terjadi. Nah, hati tu. Nyan Ishak Daud nyan soe? Panglima Rayeuk di Aceh Timu. Ya. Ha, ban. Tapi jinoe terlantar pat mak jih, mak geuh nyan pat di, apa, di rumoh sakét. Lagée doa beuluwah kubu, Sadot, nyang peurumoh geuh. Angkeu meunan Syeki leubeh göt, nyang beutôi-beutôi neugrak, silakan. Lôn sangat-sangat mendukung. Tanggai 15, Teungku. Tanggai 15, Teungku, uroe nyoe bék neuseurah bak Teungku Syeki sidroe. Tasaban-saban sare uroe nyoe, taserukan tanggai 15 Agustus kali nyoe, beu ék tagomlom di Banda Aceh sigoe, tahentikan pengkhianatan nyan ilée, takeumbalikan persoalan Aceh bak GAM dan bak ulama. Nyan dua boh persoalan harus tasampaikan. Meuhan sabe dipeungeut nyoe sepanjang masa. Nyoe dipeungeut sepanjang masa hana pre-pre peungeut tanyoe. Imeuhi meunoe, imeuhi meudeh. Nyoe ka jawai tanyoe lagée nyoe, lagée peugöt nyoe ka jawai tu. Lôn mantong, lôn mantong bak garéh nyoe, mantong bak garéh nyan. Warna saban lagée droeneuh, likot droeneuh cit. Jroh Teungku, uroe nyoe kon jawai nyoe tapiké, kon pungo nyoe. Uroe nyoe tanoh, tanoh droe, talakée bak bansa laén. Bendera, bendera droe. Uroe nyoe talakée izin bak bansa laén. Ha? Uroe nyoe peujuangan geutanyoe tajak sak lam NKRI. Kon jawai habéh. Lé nyan peungeut bansa lom inoe. Meuhi meunoe, meuhi meudeh. Lé nyan seubahagian jideungoe, jidukong. Nyoe nyang sakét that. Maka dasar nyoe keuh lôn peugah. Lôn himbau bak ureuëng droe mandum. TNA GAM, TNA inong, lintas timu. Beudôh. Lintas barat. Beudôh. Lintas teungoh. Beudôh uroe nyoe. Lakée tanggung jaweueb seucara nyata uroe nyoe peusoalan Aceh. Keumbali keupada GAM. Top ilée partai-partai politik. Uroe nyoe KPA le that nyang ka menyatakan siap tamong di dalam GAM lagée sot. Uroe nyoe deungon na geupeugah pernyataan Tripoli nyan bermakna uroe nyoe partai top ilée mandum. Pakon tanyoe meunoe han tanyoe sampaikan mandum top ilée mandum. Baru keumbali pada GAM. Bék dijak meuseunang-seunang awaknyan lam partai mandum. Ha, kan hana mandum ureuëng partai seunang. Nyang le ureuëng partai peungeut cit. Nyang ka jeuet keu DPRA, DPRK nyan ureuëng-ureuëng le pangkai. Ureuëng-ureuëng le péng. Ka lheueh jeuet keu DPRA. Di sinan dibeureubot-reubot keulayi péng. Dia nyan jak jok padum persen keu rakyat watée ka toe-toe meugang. Jok lé saka padum kilo. Jok lé siem sikilo. Nyan meunyoe na ijok, Syeki. Nyan meunyoe na ijok. Nyang timun lôn kalon, ilôn adalah, lôn kalon wilayah-wilayah lôn inoe mantong, nyang memang beutôi-beutôi janda korban konflik, ureuëng gasien masa-masa nyan, aneuk yatim jameun nyan, inoe tidak terpeduli di rayeuk. Hana, Syeki. Hai terbukti mantong mak almarhum Ishak Daud baroesa bisa terlantar di rumoh sakét. Nyan terbukti. Siapa Ishak Daud itu? Nyoe soe keudroe soe Ishak Daud. Ha, tapi bisa teulantar. Na lôn cek bak droeneuh ureueng nyan, tapi hana neubalah. Ala karena hanjeuet, lôn hanjeuet kok. Manoe Teungku, lôn sangat meurindu. Ai, lôn hanjeuet kupeugah haba jih that, jih that kan na kaleup nyoe, na kaleup. Ka jeuet, hana peue, meunyoe hanjeuet neupeugah haba droe, bèk neupeugah haba. Neudeungoe, dan memang tu na ureueng tamong laén meugantoe-gantoe. Tapi meunyoe gohlom na ureueng tamong, hana peue. Neuseungab inan laju, tabahas inoe kiban reuncana tanggai 15 Agustus. Tanggai 15 Agustus nyoe. Nyoe lheueh uroe raya, kana lôn preh teungku-teungku, kiban kan. Jadi teutap tameunungka bak Allah Taala, bak Tuhan tameunungka. Aku na nyoe, na labah-labah, na labah-labah. Nyang kan, meuho kalau peugah kan, na labah-labah. Ka jeuet, ka jeuet. Meuhan neuteubiet droe ilèe bijéh cit. Atau neuseungab. Bah lôn nyang peugah. Ilôn hana istilah nyoe, istilah jih. Peugah ateueh berdasarkan meunan crah, meunan beukah. Jadi, meunyoe hana tapeugöt nyan dinoe Teungku meutuah, nyoe tadeungoe him-him pungo nyang sabé, nyoe ka tanyoe jeuet keu pungo. Ha, inoe ka ibalek, awaknyan pungo peugah tanyoe pungo. Ha, awaknyan pengkhianat peugah tanyoe cuak, peugah tanyoe ini, peugah tanyoe itu, nyan nyang teujadi uroe nyoe. Sementara awaknyan nyata-nyata ipeugöt sistem cuak uroe nyoe, ipeugöt sistem pengkhianat uroe nyoe. Nyan ureueng tamong lam partai nyan adalah, meunyoe bahasa lôn bunoe, nyan adalah saban lagèe GAM hana meukah ma, nyan lam ideologi Aceh Merdeka. Nyan GAM-GAM pengkhianat tu. Ureueng nyang ka tabek bendera merah putih dan ka tabek burung garuda nyan, nyan teutap pengkhianat. Subhanallah. Ha, subhanallah. Jadi nyang lagèe nyan Teungku, geutanyoe uroe nyoe, nyoe sijeuem paih na tapeugah haba, nyoe ka sijeuem. Ha, dalam sijeuem nyoe, lôn ingin untuk lôn peusan teukai, untuk 2024, untuk pilkada bèk na lé, boh. Neu ahli waréh aduen banmandum. Ban sigom Aceh ahli waréh aduen. Bèk na pilkada. Ya. Bèk na jak piléh. Ha. Jroh Teungku, maka jih bak tanggai 15 tu, geutanyoe talahirkan poin-poin jih. Ha, nyoe kon kai peugah, kai meujanji bendera lom. Bendera nyoe ipeugah akan ipeuék, ipeugah lé meujan peuék hom, hana meujan. Peugah lé pernyataan akan peuék. Ha, lé nyan lé peuék, iyup merah putih. Iyup merah putih lom. Ha, nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe. Nyoe maka jih tanggai 15, tabi watèe tanyoe, tanggai 15 nyoe beuyup merah putih pun sekalipun, tapreh peue jeuet peuék, peue han. Ha, watèe kai peuék nyan tu hana tateurimong tu. Tapi tingkat ipeuék, peue peuék, peue han. Bèk meujanji-janji. Jadi ban hana ipeuék, awak nyang meujanji nyan top lé, peue kheun, partai-partai lokal nyan. Ha, lé top lé partai PA, partai mandum nyan top lé mandum, kembali persoalan bak Aceh, bak bangsa, bak kekuatan rakyat, bak ulama, bak mahasiswa, bak TNA Agam, TNA Inong. Kembali keunan ilèe. Ha, jadi watèe ka keukosongan nyoe, barô geutanyoe tamusyawarah geuh. Peue harôh tacok tindakan, peue harôh tacok sikap lé geutanyoe mandum. Nyoe berdasarkan ijma dan ijtihad para ulama. Nyoe nyang lôn sampaikan Teungku meutuah, neumeudoa, lôn beusaba, beusaba dalam hadapi cerca-cerca ureueng dum keu lôn. Nyoe kon mandum ureueng-ureueng nyang na ka mangat-mangat lam pengkhianat nyan. Nyan nyang sabe. Tapi nyan meudoa lôn manusia beusaba. Karena nyoe keupeuntengan, kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan bangsa. Lôn meuhabéh-habéh watèe lôn pike keupeuntengan bangsa. Hana keupeuntengan, hana keupeuntengan pribadi. Hana kana gob yue. Lôn peugah, "Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Hana diyue gob lôn. Hana ipeurintah gob lôn. Nyoe kana lôn pike, peue that keu bangsa lôn. Peue that keu TNA Agam, TNA Inong. Nyang uroe nyoe hana soe pakoe. Le that inoe janda-janda, baik nyan ureueng chik, ureueng chik panglima, aduh, hana soe pakoe. Baik nyan dari almarhum Teungkulah keluarga hana soe pakoe. Nyan mandua dari peue kheun panglima-panglima nyang ka syahid keumudian hana soe pakoe. Bèk tajak peugah jak meujok-jok hak-hak udép untuk jak saweue hana. Ha, baik nyan Ahmad Kandang, baik nyan almarhum, mandum lah nyang panglima-panglima nyang hana lôn sebut satu persatu uroe nyoe, nyang ka syahid hana soe pakoe. Dan TNA Agam, TNA Inong nyang udép uroe nyoe, nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan pun hana soe pakoe. Nyang iba 3000 sabe-sabe, nyang iba 3000 sabe-sabe. Nyoe 3000 pun hana kesejahteraan ma 3000. Hanya padu-padu droe tok. Maka nyoe keu dasar lôn peugah uroe nyoe. Beudôh bansa lôn uroe nyoe. Baik lintas barat, lintas timu, lintas teungoh. Bak tanggai 15 Agustus ukeue, nyoe tapeugöt saboh kesepakatan bersama. Bèk neuyue bak lôn sidroe. Watèe ka hana maté, ipeusalah lôn. Tapi meunyoe mandum geutanyoe taserukan nyang saban, lôn siap di garis depan untuk lôn lanjutkan misi nyan. Ha, lagèe nyan teungku-teungku meutuah. Nyoe ka sijeuem. Lôn pike, untuk sementara watèe dalam buleuen puasa nyoe, di lôn sabé lôn peugah haba nyoe hana sama sekali kepentingan gob, hana sama sekali nyoe peurintah gob, hana sama sekali nyoe karena na kepentingan-kepentingan, hana. Nyoe murni di lôn weueh terhadap ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe nyang ka ipeutamong lam NKRI tapi hana teujaweueb. Uroe nyoe ipeubloe ideologi, ipeubloe bendera, ipeubloe mandum-mandum lé awaknyan. Tapi bansa Aceh mantong seungab lagèe teupeuleuen panyöt. Nyoe keuh lôn hana siap lôn teurimong uroe nyoe. Maka nyoe dasar nyoe keuh, di kamoe dari keluarga, kamoe keluarga daripada sultan, kamoe keluarga daripada raja, kamoe keluarga daripada ulama, kamoe mupangkai pada perjuangan nyoe. Bansa Aceh mupangkai perjuangan nyoe. Bèk kira awaknyoe padub droe tok nyang hak untuk berjuang. Awaknyan lé nyang dikhianati perjuangan. Tapi awaknyan harus tapeuék-pék yum lom awaknyan. Hana, awaknyan tetap pengkhianat, tetap pengkhianat. Nyan haba peunutôp dari lôn. Nyoe lôn seurahkan bak droeneuh Teungku Raja, peugah haba siminét 2 minét, nyan taseurahkan bak Teungku di Aceh Timu. Peugah peunutôp, kita tôp sama-sama inoe. Bak ulôn adak jeuet kan. Nyoe tapeusaboh ilèe, tapeusaboh ilèe tanyoe baik pun lapisan, segala lapisan. Nyoe tanyoe harôh tameusaboh ilèe. Tameusaboh nyang barô tapeujak buet. Nyoe hana tameusaboh nyan hakon mandum teuk. Nyang keuh nyan peusan dari lôn, jak tameusaboh. Loh, Teungku di Aceh Timu, neupeugah nan tuwoe sabé lôn keudroe nyoe, soe nan? Lôn Rahmat. Ahmad, Teungku Ahmad, ha. Oh, Rahmat. Oke, Teungku Rahmat. Peugah haba, Rahmat. Sebagai closing. Jadi peusan lôn ban bandum syedara geutanyoe ban sigom Aceh, baik na di luwa maupun nyang na di dalam Aceh. Sama-sama geutanyoe taseumiké kiban cara ideologi Aceh nyoe bèk lé dikhianati oleh peucundang-peucundang nyang na di Aceh nyoe atau peutinggi-peutinggi parlemen nyang na di Aceh nyoe bèk lé dipeucok, bèk lé dipidok, bèk lé keu Aceh nyoe diobak-abrik oleh pengkhianat-pengkhianat nyan. Meunan mantong, Syekh dan lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn baca saboh artikel beujeuet sebagai pedoman ureueng droeneuh, sebagai top kata-kata terakhir. Geutanyoe nyang harus tajaga droe teuh, bahwa jadikan droe sebagai bangsa nyang integritas, sebagai bangsa rayeuk lagèe na di donya nyoe nyang ka geuseurahkan lé Allah. Geutanyoe bèk jeuet keu bangsa nyang hana tateupeue droe teuh. Nyan saboh mat. Bèk jeuet keu bangsa lamiet. Bèk jeuet keu bangsa teurimong peurintah daripada bangsa laén. Bèk jeuet keu bangsa nyang ikot deungoe daripada aturan daripada bangsa laén. Nyan adalah peusan daripada Teungku Hasan di Tiro almarhum dan bersama panglima-panglima nyang ka syahid, baik Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku Ishak Daud, dan panglima-panglima laén bansigom Aceh nyang ka syahid maupun nyang ka mantong udép. Bèk jeuet keu bangsa pungo, bèk jeuet keu bangsa bangai, bèk jeuet keu bangsa jawai. Tanoh droe teuh nyang ka geutitép oleh Allah ateueh bangsa droe teuh, tajak lakèe bak gob. Peujuangan Aceh Merdeka kon jak lakèe tanoh bak bangsa gob, ateueh tanoh bangsa droe. Nyan ingat. Bendera bintang buleuen nyoe, nyoe bendera simbol negara, nyoe bendera Aceh Merdeka, nyoe bendera kedaulatan negara Aceh Seunambong tadi. Kon bendera provinsi. Kon bendera dimiyueb bendera bangsa laén. Nyoe ingat. Jadi, MoU Helsinki nyoe beutôi-beutôi adalah ibarat aneuk nyang hana geuharab lam ideologi Aceh Merdeka nyoe lahé. Nyoe keuh aneuk bajeueng. MoU nyoe aneuk bajeueng. Lôn ingat. Nyan kon aneuk nyang geunikah sempurna oleh para ulama, oleh ideologi Aceh Merdeka. Nyan MoU Helsinki nyan adalah ibarat jih aneuk bajeueng nyang neumat oleh droeneuh. Maka dasar nyoe keuh uroe nyoe. Bila meurasa droeneuh bansa Aceh, bila meurasa droeneuh ureueng panglima prang, panglima prang, bila meurasa droeneuh TNA GAM, TNA inong uroe nyoe nyang gagah-gagah muprang, beudôh keulayi uroe nyoe, seulamatkan tanoh, seulamatkan ideologi, Selamatkan bangsa, selamatkan negara. Nyoe keuh peusan lôn keutika lôn abéh umu, maka neulanjutkan ureuëng droeneuh. Dan ingat, lôn sabe lôn sumpah, hana ateueh peurintah gob, hana lôn ateueh na keupeuntengan gob, tapi nyoe ateueh keupeuntengan nasional bansa Aceh. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peusan lôn biôk, peusan lôn biôk.